Hola chicos, hoy estamos en un nuevo video y estamos con Rex. Hola. Y hoy vamos a estar viendo estas figuritas de depredador. Esta es la mía y esta es la de tu, ¿sí? Ahí tiene un dibujo. Y vamos a abrirlo. Y por atrás ya tiene información. Por atrás tiene algo de información. Y tu figura. Y aquí una está. pose chévere. Y miren el mío. Una pose chévere. Las armas, que son las navajas. Una bazooka de plasma. Una tipo como rueda un disco como mágico que se dispara, una cosa eléctrica, una pinza eléctrica y una lanza. Bueno, vamos a abrirlo y ahorita nos vemos. Adiós. Y así quedaron. Como ven, ahí está la de Rex con la pinza mágica. Ahí está la bazooka de plasma. Y bueno, vamos a sacarlo. Tenemos que sacarle esto. Y ya vieron que no, se murió. Un fondo. Que es como si una mira y el bosque. Y aquí tenemos la figura. Déjenme, lo saco. ¡Ah! Primero le saco la pistola. Bueno, la bazooka. No saca, no quiere salir. Hace mucho ruido. Bueno, aquí sale ese ruido de Spider, no es nada malo, es que a veces suena. Pero así está. Y vamos a sacarlo rápido. Ahorita vemos. Aquí está mi figura. Y aquí está la mía. Bueno, se puede articular mucho. Miren, te puedo mover la cabeza, pueden hacer así. ¡Pum! Bueno, miren el mío. Bueno, yo digo que aquí se debe acabar el video, como un buen video. Así que espero que les haya gustado mucho, que se hayan entretenido y que por favor suscríbanse y denle like. Por favor, denle like. ¡Ah!